problema na e monumentonan. Den kaso ku bosonan ta un poko preokupá, poko di mes boso a ilustrá esaki tambe. Kiko ta hasiendo komo departamento pa e asuntu aki? Awel, semper nos tabata tin e problema di adictonan ambulante, pero tambe ilegalnan na Playa y tambe na San Nicolas. Pero nos a ripara cu ultimo aña eigenlijk el a bira hopi mas pio. Anto nos a experienciando dos cos eigenlijk. Uno ta e vandalismo, ora un hende ta kibra of ta daña nos monumentonan, manera nan ta kibra bentana, pone graffiti. E otro ta e molesta cu tin ora un hende ta biba of ta drumi of ta busca su lugar pa schuil contra awa cerca nos monumentonan. Ta dos diferente tipo, pero tur cos ta duna daño pa nos monumento y pa nos como Monumentenfonds tambe. Paso uno ta si tin graffiti of nan ta kibra bentana, nos tin cu drech'ele, pero tambe ora hende ta cuminsa biba, drumi banda di edificio, nos tin e holo, paso nan ta usa e skinanan como baño y esaki ta duna hopi molesta pa nos huurdonan. Y mirando cu huur ta e unico entrada cu nos tin como fundacion, si nos huurdonan no kier huur cerca nos mas, nos no por existi mas. Anto esaki ta un problema mas grandi mes y no ta un problema pa monumento so, mi ta consciente di esey, y ta mas tanto un problema humano, social. Kiko, boso a manda cierto proposicion y cierto palabra di caso aki pa e tema specifico aki cu minister concerni of e departamento concerni e tema aki? Si, laga nos cuminsa cu nos mes, so better world starts with yourself. Anto, nos mes tin un maneho unda nos ta drecha cos di biaha. Preferibel dentro di 24 ora, ora nos tin un daño na un lugar of nos tin un melding di un di nos huurdernan, nos ta atende cu di biaha y tin prioridad halto pa nos. Tambe nos ta zorg cu nos edificionan tin bon luz, sushi ta atrae sushi, cu nos ta zorg cu cos ta keda nechi, pa evita mas cu esaki. Te ayanan nos por haci algo, nos por cera, manera tur hende sa, ora bo ta bay stadhuis, bo tin e terras, bou di dje, tan 10 aña, 8 aña pasa, hopi hende tabata biba, drumi aya bou, nos a cer'ele. Anto, forno di kalki nos a cer'e pa evita pa crea esquina, lugarnan cu ta atractivo pa nan keda. Fuera di esey, nos mester di cooperacion di eigenlijk casi cada ministerio. Hopi instancia nos mester di cooperacion pa drecha un problema asina aki. Anto, nos tin bon comunicacion cu tur e ministernan envolvi, pero no ta un problema cu bo por drecha dentro di un siman, ni un luna, por ta ni un aña. Pero nos ta willing pa yuda, willing pa coopera y nos a tuma e prome step, den sentido cu nos a pone security, dos caminda pa proteha cuatro di nos monumentonan. Nos ta trahando hopi bon hunto cu nos huurdernan, cu ta Land Aruba, ta gobierno, y cu Santos, cu a caba di habri su negoshi bandi Censo, cu ta un di e cuatro monumentonan na unda nos a pone security. E problema ta, ora nos ta pone security y nos ta menos agradabel pa e hendenan keda cerca nos edificionan, nan ta muda. Cu nos ta schuif e problema pa otro banda. Nos ta hopi consciente di esey, nos ta den bon contacto cu e ministernan envolvi. Nan no tin un solucion pa awe tampoco, pero mi kier sa poco poco nos ta bay yega na algo, pero vooral nos mester di un solucion pa e parti social. Pero nos a tuma nota cu e dañonan e sociedad toch e problema ta bira serio. E esun cu ta huurdo tambe tin un responsabilidad pa cuida rond di e edificionan den caso aki cu ta dentro? Sigur cu si. Den tur nos huurovereenkomst ta skirbi cu e huurdo mes ta responsabel pa pone security, pa keda e lugar limpi. Anto, pero do cu hopi di nos huurdonan no tin un budget pa cu esaki, nos tampoco tin. Pero ja, nos no sa ningun otro solucion pa pone security, nos ta pone pa Un periodo kortiku so, djis pa kuminsá, pa mustra nos nos kooperashon, pero nos ta spera ku nos hürdonan ya pronto nan nan por chip in, nan por yuda nos finansieramente tambe. Nos ta hopi kontentu ku e ayuda di Santos, pero ya e e e mester ta un esfuerso ku nos ta hasi huntu ku otronan, pero riba papel Zwart op wit, preto riba blanco e ta bisa cu pa security e huurdo mes ta responsabel, no anos. Ta djis un biaha cu nos a reach out paso e situacion a bira asina peligroso y mi ke evita pa algo awor aki ta un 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 bentana kibra, ta e holo di pishi, un un meterkast kima, un kashi di Elmar kima ban di Huisje Wild, pero nos ke evitá ku algu pio ta ta sosedé. Ta p'esei nos a grijp in awor aki. Tin lei kastigabel pa aktonan kontra monumento? Monumento ta protegí i ta asumí ku mester sierto lei di protekshon. Sí, tin lei di protekshon. Pero honestamente nos no sa hopi biaha ken ken a hasi e daño den e situacion unda nos si ta sa. Por ehempel hopi hende ta corda e graffiti cu a aparece un par di aña pasa Wat Wel riba tur e edificio. Polis a a gara e persona cu a haci'e. Nan a cer'ele pa un par di dia, ma haci aangifte, semper nos ta haci aangifte cerca polis. Pero honestamente m'a pone den e aangifte cu mi ta spera cu e persona cu a haci'e cu e lo ricibi ayudo, no un castigo. Paso ya, nan ta problema, hende cu tin problema nan mester di ayudo, anto asina bo por preveni esaki, no pa pa pone nan cera pa un par di dia of te hasta un par di siman. E daño hasi boso no tin e materialnan manera e bentananan di bia e bentananan tiki original kon boso ta hasi esakinan kon boso ta reemplasa esakinan? Esaki ta fastioso si e ta e ta dificil semper e trabou di mantencion di monumento ta algo cu ya bo mester haya hopi conocimento di e materialnan nos mester haci'e den un manera cu ta Pas den e reglanan di monumento, nos tin bon kontakto ku Monumentenbureau, nos ta stem af ku nan i te asta luna pasá nos a reuní ku nan, bisa nan nos no por pidi un vergunning pa remplasá un bentana, warda ful e prosedura, pero nos a spreek af kua un prosedura mas kortiko pa nan wak e problema pa nos drech'el e lihé. Anto ya, e gastonan ta subiendo si, nos a wak un par di mil florin un par di aña pasá i e ta e ta subiendo. Anto esaki ta ta pone un preshon grandi riba nos fundashon. Tin sierto kombenshonnan ku KPA òf sea pa ku ayuda pa esaki òf esaki ta bira difísil pa pa kai hopi? Awor ki ainda nos no tin un un overleg amplio ku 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 hopi partidonan, pero si nos ta informá polis semper si tin algo andando. Nos security tambe tin bon contacto cu polis. Semper nos ta haci aangifte ora tin algo. Y tin varios biaha den den situacionnan specifico cu nos a papia cu polis y tambe cu city inspector cu tur nan. Y ya tin biaha cu nan por drecha un situacion temporariamente of nan por bisa un hende pa no drumi kinanan, pero dia despues nan ta bin bek. Kua ta e áreanan mas afektá? Mi sa ku e fòrno den rancho ta un di esunnan mas afektá, pero esei ta bin ya hopi aña kaba, mas ku 30 aña kaba. So e bario pa e parti, pero kua ta e otronan bario mas afektá pa boso? Nos a wak un inkris ban di di forno di kalki, e ta biniendo mas pa zuid eigenlijk. Henriquezpand, unda Monumentenbureau ta ubiká. Huisje Wild e área ei. Nos ta wak vandalismo, ladronisia na Weststraat, Patio 15, tambe ban di Stadhuis, Ara, nos tur sa ku Plaza Padu ta hopi bunita mes, pero anochi el a el a bira un tiki rundown, anto ora lus no ta bria, pero tin un tiki awa e hendenan mes ta baña, no? Anto esaki ta sosodé, sí. Kiko ta hasiendo e ora? Por ehèmpel, por stòp e awa sierto oranan di dia òf e ta bira difísil pa atendé ku esaki? Ami ke sa no ta no ta anos ku ku por drecha e problema ei. Nos por. alertá, nos por informá, nos ta informá ministernan tambe, nos ta informá tur e partidonan konserní i huntu ku nan nos ke wak un solushon, pero un un kant en klar oplossing manera di bisa mi no tin. Por último, a kombersá esaki ku instansianan ku ta traha ku adiktonan ambulante òf departamentonan pa wak kiko nan por yuda at least pa guia nan pa no hasi daño na edifisio pasobra e ta un monumento? Sí. Hopi aña pasá nos a sinta den den e meeting room aki ku mas ku diesinko organisashonnan, departamentonan, fundashonnan ku tur tabata involví. E parti soshal, di te FCCA, di DOW, te ku polis. Anto nos a firma un akuerdo huntu ku por ehèmpel tambe Stichting Rancho. Mi ke sa e ta tempu pa renobá e akuerdo ku nos a firma e temporada ei. Pasobra nos mester di nan tur. Sea ta un fundashon manera ku Adopt an Addict òf Respaldo, e profeshonalnan ku ta deal ku hende ku adikshon òf ya te asta otro problemanan psikológiko, te polis, te ku FCCA ku por yuda ku ya buska solushon. Pero e no ta den nos man so i mi ta spera ègt ku nos por koperá ku nan i nos Nos no tin miedu pa tuma inisiativa. Pero un peticion ta pa comunidad tambe duna un man pa cuida nos monumentonan cu tin su historia of balor pa Aruba y otro caso aki. Sí, pero por ta ta un anecdota hopi chikito, pero ora ami mes a cuminsa Investigando e forno di kalki, ora nos a preparando e restauracion, pa bai ayanan m'a kita un tiki pleister di dje, ke mi m'a cuminsa daña e monumento. Osea, ken a alerta mi? Tabata algun di adictonan ambulante cu ta biba aya banda ei, cu bisa mi, Ey señora, ta monumento e ta. Ke mi nos tur, incluyendo nan, nos ta consciente di dje, pero si nan no ta no tin otro oportunidad of otro lugar pa keda, ya, nan tambe ta scoge nos monumentonan. Ke men e concientisacion e ta importante di un banda, e ayuda pa e hendenan ey ta mas importante den den mi vision. Danki pa ta cu nos awe, nos ta keda pendiente cu cualkier novedad riba e problema aki. Si, danki. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your dushi smile. While we say bon bini, Curaçao, bon bini, Maraca dushi Kòrsou. E ta bon bini, Curaçao, bon bini. All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini.